Hi guys, Nuna Ndikulupiro Richard the blogger. Guys, I'm from Rita M Multimedia. Guys, namusinga zvidiva uri rodaka mulandu wa mubinga muzimu bo pakuti innocent sikubuti baneri vadiva nga la muprofita vomuritu. So ndo dafanani kote guys, like I said last week ndo ndizori ndido ita application ya ore ndikono kujia zvinepe ndidove apo ndikone jena mungo wa kote uribone nungona ngika YouTube ati then ndichikengeni kote defense na state baba kotuma bachiko enda fezi ene mune mdinga muzimu ato hana ri ene akotoda ujiwa zvinepe savunga amutu wa maimo muchichavani amuprofita so hakotoda uwana zvinepe zvo chikoreredereda ka social media so ndapesirana ne-application ndisokuchaisa phanda ngori zviyafana arali vachikwana sina zvine vangadova raita even though jaji vachikori havati jaji mara nenda withdraw application inarinotocheresa guys kuti so zvatoma ti state chatakuwa vaamba ri vakopoza bail vaamba milandu vari milandu ino ndi schedule 6 and milandu ni miraru mulandu wotoma count 1 ndiwa uri ngazi 9 za ikopi allegedly ngazi 9 za July 2025 bo tambuzwa kuzekani musizana wa 14 years again ngazi 9 za July kukopi wopanga mino yabo kabuzimu awono ni musizana and then ngazi 10 za April 2024 akopi bo doba batambuzwa kuzekani musizana wa 20 years ndiyezo miliyo milioni ne muprofita bolibana nayo ti then musi kechizura pasi jaji vasimbe sormeni kunyongora ndini barere ndini budze uri ngekopesesa nanga milandu ine nako wesiwa yone batenda vari vayaipesesa vari ndiyazvidiva zvori nina muimereri mara fezi nendikotoda uri ndini tarucheze uri nolivanywana mini arali zvakaitena wanana nina mulandu vasimese uri arali mangawanana vana mulandu ka count 1 na 2 mbolivanywana kuchirwa vo hothe jere ngauri mwana hoyu wa 14 years uche mutuku ndi mwana mutuku ndi maina so volivanywana na life arali vawanana vana mulandu ka count 3 ngauri ndi mulwane zviamba uri vava volivanywana 15 years minimum uri igonye 2025 zvidobva ngauri milandu ndi mingana vonovya vaita mumwe milandu ya mufuda wonowu vasimisiro vozvipesesa vado vasimisofi arali vado vawanana vana mulandu zina lavo likodoisiwa ka registry sexual offenders hela ine mazinoti avathu vonotozi sexual offenses vamwaliwa wone navo ni zina lavo ri chikutoda ninge vhiliwana arali vawanana vana mulandu vado vafi arali vangawanana vana mulandu avangatodava vatenderiwa ushuma na vana vatuku vana va under age ndi hezvo zvezvambiwa then avori ndi chifhinga chori defense yavo ihambe uri kutoitisani chifhinga chavo ri chosvika chalanchi vasumbesori mini ndikuita rine matumiri yelanchi rido richiuya ngatu defense yaisa phanda nauribudza uri nauamba uri kuti yamini vakuita application ya bail hone nga affidavit ina kana muzimu vatototuma vasengesiwa nauri vakunoona bail and chimwe chitwabe chejaji vamba ndichauri zionasi dzikhavo mutina muzimu uri vaprove uri vone beyond any reasonable doubt uri vone vadeserva uri vawane bail inoni huna zvinhu zvavavopa ngenda uri vave vaiye vawane bail so ndizvoni guys ndidovuya kapatuti bye. Hi guys, ndovuya ti ndi lunch yovuyerera ngangomo rovuya ngeni ngangomo so ndiko uita video inoni ndozvira goroini zvino huna posho arina tichirisana ile yotoma ndozvifa zvori iparana ina mongonyana so ndovuya uri ndide ndiite goroini uri nindovapfa othe ngari important ene ndakadohamba and odare nyana ti so rojena ngango mungangeni ti rojena ngango mu defense vo J rapudi ti baba vachikotoma udefenda case yavo baba vakusumbisa uri mini vadotovala affidavit muhumbulelwa ene vamuprofita vangasito jena standeni ti vadoto uvala affidavit yavo vavala affidavit yavo nefala vachikusumbisa uri muprofita vakudisumisa mimwe yavo nefala uri vana 27 vadzora tsvinga block 11 and votodihenda over mapolisani dova lamusi vachividza ofi mapolisa kuvatoda ti vasumbedza uri avanoni muprofita
ndi muthu ene vho mala vana vhavhili muthihi una 4 years ene ndi ṅwana wa vho malofhani na mufumakadzi wavho hoyu muṅwe una 9 years musizana wa 9 years ene asi wa malofhani ndi step daughter ati vha sumbedza uri vhone vhana na company yavho ya Murito water drilling ine heyi company ina vhashumi ene vhashumi vho muholo wavho woṱhe vho ṱangana ndi 50,000 na vhone vhane vha ḓiholela 50,000 ene mufumakadzi wavho u vha a khou hola 25,000 ine heyi tshelede i nga si kone u maintaina muṱa lune that is why vha tshi khou ṱoḓa bail uri vha kone u ita mini vha kone u shuma ngauri muholo wa mufumakadzi wavho u nga si itende vha ḓo dovha vha sumbedza hafhi uri vhone vha founder ya Talita Kum kereke ine ngei Sibasani ya zwiḓivha ti and then vha sumbedza uri vha na nnḓu ya 19 room ya ri tswinga ine ya worth 3 million vha sumbedza uri vha na goloi kha dzindaka na goloi Isuzu na Polo Amaroko Audi na Polo Sedan vha sumbedza uri kha milandu yavho ya kale vha na mulandu wa 2004 vhari huna muṅwe mulandu wa bewe vhavho ka 2023 vho wanala vha na tshigidi tshi siho mulayoni mulandu wa hone vha ri wo phumuliwa and u tshi phumuliwa zwiḓivhiwa nga stay vha ri zwiḓivhiwa nga mutshutshisi uri wai vho phumula vhone a vha ḓivhi uri wai mulandu uyo wo bva kha rolo ti vha dovha vha sumbedza uri vhone a vha na intention dzo sia mufumakadzi wavho na vhana vhone vha khou nyaga u ḓidzulela hanefha hayani vha dovha hafhu a vha nyaga u ya nnḓa vha dovha sumbedza uri passport yavho vhone a vha nayo i na mapholisa a Cape Town hangei kha mulandu uḽa wa Cape Town wa u tambudzelwa vhudzekani na wone ati vha sumbedza uri vhone vha tou fhiwa bail a vha nga shushedzi tshitshavha vha ḓo vha nga si vhe vha dina na nthu vha nga si dini na dziṱhanzi na mapholisa a vho ngo vhuya vha vha fha na information i si yone vha dovha sumbedza be uri mini vhone vha khou pfha uri kha interest ya justice vhone ndi khwine vha fhiwe bail ngauri state u ya nga havho a tshina case ya state vha ri i week u ya nga havho lune state kha vha fhiwe bail ngauri state a tshina case and state tshina witness nthihi u ya nga havho vha pfha uri hayi and vha khou dovha vha sumbedza uri ho mulandu vhone vho tou lukeliwa a si mulandu wa vhukuma ndi mulandu wo u lukeliwa nahone guys sorry about that bewe phone yanga iko ita zwo ufisa mani ngo nda ndo fhedza kale zwino ni arali u Android yo okay ari se phanḓa tivo sumbedza uri vhone vha nga kona bail ya 1000 vha nga kona bail ya 1000 ti then vha vho fhedza nga evidence yavho hada sergeant Lusunzi vhe vha ḓa vha lidiwa evidence yavho nga state ti vha khou sumbedza uri vhone vha bva kha Thohoyandou Family Victim Violence Protection Unit ine i dilana nga u tambudzwa vhana na vhafumakadzi vha sumbedzisa uri muprofita vho thoma ṅwana ngeni kha TikTok vha tshi muthoma vha khou vhudzwa uri wa tsha ḓa kerekeni vha tshenzhelana na dzinomboro ṅwana aya vha thoma kha WhatsApp a tshi vha thoma kha WhatsApp vha ḓisa phanḓa no amba naye tshiṅwe tshifhinga tshi ita ḓifhindula tshiṅwe tshifhinga sa fhinduli ḓuvha heḽi noni ḽa tshiwo vha ri o vha muprofita o sendela ṅwana ri khaḓe ṅwana a tshi ya swika wana vho ambara shothi vha songo ambara tshikipa nga nṱha hezwi o ambara shothi fhedzi a songo ambara tshikipa nga nṱha vha ṱuwa vha ya vha adza thavhula nṱha sofa vha bvisa vhudzimu wavho vha ri kha vhumami houḽa ṅwana vha tshi shavha vha ri hayi a songo shavha kha mami a mama ṅwana a tshi khou mama vha fhedza vha ri kha vuli zwiambaro navho nga itsho tshifhinga vho vhono vulela shothi vho no sala masheleni vha fhedza vha mugonya vhathu mu ita zwa vhudzekani vha bizi vha tshi khou mu ita zwa vhudzekani vha panga na muṅwe ndi uri vhudzimu wavho na muṅwe zwa tshimbila zwoṱhe zwi tshi khou dzhena kha vhudzimu wa ṅwana vha dovha vha wela vha dovha vha dovholosa nga murahu vhono fhedza vha dzhia thishu vha mufha ṅwana uri kha ḓiphumule ṅwana a tshi ḓiphumula a vhuya na malofha ndi hezwi a tshi ṱuwa a tshi hayani a nḓilani vha mu sendela message vha mu sendela nomboro dzo ri o withdraw 500 na pin vha ri ndi ya mavhudzi and then ubva hafho ṅwana ndi hezwi vha tshi ḓo u ita zwa dzi case hezwi vha tshi khou vula case sergeant vho sumbedzisa uri ḓuvha ḽe ṅwana vha khou bva trauma center na miya uri a tshi vhuya muhumbulelwa muprofita vha ḓa vha vhudza miya ṅwana uri ndi khou zwi ḓivha zwa uri ndo khakha ndi khou humbela pfarelo kha ri tou ḽi lugisa hu tshi tonga na hanefho hu khou nyago u itwa zwa bribe hu nyago u bribe wa miya ṅwana fhedzi vha si tende ndi afho case i tshi vuliwa yo no vuliwa vha ya vha founeliwa vha vhudziwa upfhi muprofita vha khou ṱoḓiwa vha ḓa vha fariwa nga sonda yeneiḽa nga dzi 20 ubva hafho muprofita vho fariwa state vha vhudzisa uri zwino vhone vha ri mini
sa sergeant nga sa investigating officer vari mini nga ho mulandu bail khumbelo ya bail vari vone va ku hana ngauri ho mulandu ni mulandu ine iya dina na phalamende ni zwidzula zwi tshi khou ambiwa uri hei milandu ni milandu yo no dina ya u tambudza vhana na vhafumakadzi nahone hononi mulandu muprofita a si wo thoma una mulandu wange Cape Town a dovha vha uri una muṅwe mulandu hei noni yo fhelaho ya GBH vha sumbedzisa uri mini date dzine a khou amba a dzi yelani na dzi ri kha dokhethe u khou wanala uri mulandu ndi wa 2011 ene uri ndi wa 2024 huna wa 2011 ha dovha vha na houḽa wa goloi hune a khou ri u ḓiwa nga state uri why wo phumuliwa vha sumbedzisa uri houḽa mulandu a wo ngo phumuliwa u kha ḓi vha hone wo tou bvisiwa kha rolo and then ha dovha vha uri na hoyunoni wa GBH wa 2011 we a si wambe zwi amba zwa uri hu na milandu mivhili ya GBH ngori huna ene muṋe uri huna wa 2004 vha sumbedzisa uri a ri na uri ene ana passport ina hangeini Cape Town vari vone a va zwi ḓivhi zwo ri passport Cape Town fhedzi ngauri milandu yawe ndi milandu yene ya shusha vha vhona nga ri a nga shavha a tshi khou shavha milandu yawe ende ngauri i khou thoma u ḓalesa ndi hezwi vha amba bosege tshiṅwe habe tshe vho sergeant vha tshi ḓadzisa tsho amba ndi tsha uri havha muthu ndi muprofita so vha muprofita vho rali ndi vhone vhene ra tea u vhana vha tea u vha free khavho vhathu vha ya khavho vha tshi amba mathada avho vha tshi vha profita na zwoṱhe ndi vhone muthu vhene ro vha ro tea ri khou vha themba na vhana mara khezwi ndi vhone vhane vha dovha vha vha vhone muthu ane khou reipa vhana no khou binya vhana vha sumbedzisa uri vhone hayi vha khou tou hana tshoṱhe uri i songo vhuya ya grantiwa bail vha khou i oppose heinoni bail athi vha ḓo sumbedzisa uri nga dzi 3 dza September muḓinḓa mudzimu u ḓo vha tshi khou ya Cape Town hangeni a tshi khou ya u senga vha vhudzisiwa uri hono vhuya vha na warrant ya faresi ya vana ye ṱhamusi yo muvela ngori a ngo tevhedza magabeli kana nga u tou ralo vha sumbedzisa uri ho vhuya bva warrant hangei Cape Town yori a fariwe ngori o vha songo appeara court hangei Cape Town fhedzi uri a tshi appeara vha i thutha iḽa warrant a si tsha fariwa ndi hezwo zwe zwa ambiwa ende zwiṅwe zwone state vha khou sumbedzisa uri vha kha ḓi vha na zwinzhi zwine vha khou ṱoḓa u leader kha heinoni witness lune zwi amba zwa uri i khou ḓo fhedzisiwa matshelo vha fhedza a kona u itiwa cross examination ende vha dovha vha uri kha dokhethe heinoni huna dovha vha na dokhethe iḽa ya houḽa mulandu houḽa muzana wa 20 years ine a yo ngo fariwa nga havha noni vho Lusunzi so khothe na defense vho sumbedzisa uri vhone a vha comfortable uri hovhuḽa vhuṱanzi vhu lidiwe khaho noni vho Lusunzi ndi khwine hu ḓe vhone vhane vho faraho mulandu lune hopfi vha ḓo vhidziwa zwe mbora matshelo vha ḓo tea u ḓa matshelo na vhone vha ḓa vha amba investigations dzavho kha houḽa mulandu wa houḽa musidzana wa dzi 20 wo itaho tswinga ndi zwezwo nda vha ndo ni farela zwone guys ndo tambulesa nga maanḓa ngei iPhone iPhone ya baba ya khou fhisa luṅwe fhedzi ndo fhedza ndo kona u rekhoda tshiṅwe na tshiṅwe I believe ndi zwone guys ndi ḓo ni vhona matshelo bye.